Hi everyone, welcome back. This will be episode 2 of Cutie Pie. I think it's filmed very beautifully. It feels very rich. It screams money. We know the characters have either born into wealth or accumulated it through businesses and succession of succeeding in business. I do like that Kua's identity, he's double life. You he's has already been exposed so that we don't have 5 or 6 episodes of Leon coming to find out and that conclusion, though it was given in the first episode that he already knew with the reference to Kua being like an Annabelle doll, not being real, almost being fake, plastic, not themselves, and that's why he's not in love with him. At least that's what it seems. It's like now we are allowed to build into their relationship and the dynamics of it because it feels like Kua is in love with him since a child, but maybe the idea of a protector, whereas Leon wants to be in love with who Kua really is. But until he gets to see that side, he won't know what he truly feels for Kua. And also, it feels almost like an obligation with the grandfather asking him stuff. So there's always that side of things because of family obligations, the arranged marriage side of things, respect. So I'm curious where it's going to go. Also, will they have moments where there's conflict between the two bar owners, with Gemini and with Leon? Or will we see them be friends? And another thing that I'm really interested in finding out is Yi and Diao's relationship, because it's already there. So we're not seeing it where it first starts, and there's clearly issues there. The way Yi speaks to Diao, I don't know if he lost faith in him or trust or a situation happened, but in that moment they're painting Yi as more of the aggressor. So we'll see hopefully what goes on. I mean, we're only at episode 2, but it will be very interesting where they go with it because I think so far the first episode was pretty well done. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And if you want full reactions, then you can head on over to my Patreon. I will leave a link in the description box below. Curious if they ever got this actor to train or he knew drums already. Because obviously you can add this in. แค่เพราะคำสัญญาที่เฮียให้ไว้กับคุณตาของเกื้อแค่นั้นเองเหรอครับ เกื้อไม่มีพี่ It hurts. มีเฮียเป็นเพื่อนเล่นคนเดียวมันอาจจะทำให้เกื้อ เฮียบอกว่าเฮียจะมาขอเกื้อแต่งงาน ใช่เฮียจะขอ แล้วทำไมพอเกื้อถามเฮีย ถ้า ว่า หนูเกื้อถามว่าเฮียรักหนูเกื้อไหมเฮียว่ามันยังไม่ใช่ And then he's going to hit that part. That was interesting, that little moment there. I thought because he's playing music, it would be better to pause it than have the little running commentary. It seems as if Kua really did love the idea of Leon. And again, that whole, well, you didn't have siblings, so I was the only one you could play with, is kind of a bit demeaning. But I feel like with Leon, it's him pushing Kua to be his true self and have him have rebuttals so that he can really see him as the person that he knows he can be and is around other people. But it's still, you film for him, like, because it's clear that he's definitely in love with Leon, or at least the idea. And even when he's not himself, I don't know, it feels like he still really cares for him. But it's that side of what is the actual love that you have for him? Is it protection or is it genuinely something that developed? Not about you looking like a เนี่ย doll. กูหน้าผีเหรอวะ No. กูตัดสกรีนเทปแม่งเลย Okay, well, no. You're not going to do it, but go on. See, again, we're going back to flashbacks. แก้อยากทำผมแบบที่เฮียเหรียญชอบ He always did what Leon คุณ liked. แม่ตัดให้ That's not being เปี๊ยบ yourself. เลยนะครับ ได้เลย Yeah, see, it's always a little bit face. A little bit of him being besotted. กูก็แต่งตัวทำผมที่เฮียชอบมาตลอดปะ Then do stuff you like. In front of him. แล้วก็เกื้ออยากใช้เวลากับเฮเลนให้มากกว่านี้ด้วย I feel like he put his ถ้าในอ life นา on คตต้องแต่งงาน hold. กันครับ Yeah, ถ้า I feel like ตัดสินใจแล้วแม่ he's ก็ไม่ขัด no one around this.
no one in this room feels like they agree with him in this moment. I think independence is a very good thing to have. There's nothing wrong with wanting to be with your partner, but to have a little bit of independence, experience the world a little bit, there's time for both of them. They're so young. And it seemed like no one really agrees with him there. He says he misses his grandfather, but then also to be with Leon, but he would want you, both of them would want you to continue your studies and then come back. แล้วเกื้อคิดว่าจะเรียนอะไรอะลูก เกื้ออยากเรียนวิศวะครับ Oh, engineer. พ่อนึกว่าเกื้อจะเรียนรัฐศาสตร์นะแต่ก็ไม่เป็นไรอะวิศวะคอมพิวเตอร์มันก็ดีอะ เรียนอะไรก็ได้ I mean, he does like แค่ไม่ดื้อ cars and ไม่ motorbikes เก and เร stuff like that. แต่อยู่ห่างแม่แค่เป็นห่วง ถ้ามีเหรียญคอยดูแลแทนอาก็โอ There's a lot of pressure on Leon here. A โอ lot. เค And especially because he didn'tผม come ต้อง from a การให้ wealthy family and เนี่ยนะ he doesn't want to be เป็นผู้ปก disrespectful. ครองที่เมืองไทยของหมู่เกื้อ Seeing a คอยอัปเด guardian, ตตาราง things เว like ลา that. แล้วก็ผลการ There's เรี a ย lot น of pressures ของหมู่ that's เกื้ been อ put เนี่ย on Leon. ให้ผมและคุณหญิงได้รับทราบ ก็มีแฟนยังอ่ะ โอ้อยากรู้เองอะดิ Mm. กูอยากรู้ I feel like he would answer. ยังไม่ But มีแฟน Yeah. ครอบครัวเราก็สนิทกันมากอะ บนโลกนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ That is true. There are many possible things in this เดี๋ยว world. มึงโดนบังคับให้มั่นกันแบบคุมถุงชนนะตั้งแต่เด็ก เปล่ากูไม่ได้ถูกบังคับกูก็ Well, you say that. รักพี่เขามาตั้งนานแล้วอะ แต่แม่งก็ฟังดูแปลกอยู่ดีป่ะ โอ้ยก็เพราะมีคนแบบมึงไง But it's okay สั to งคมก็ที่มัน ask เปิด and be กว้างจริง questioned. บางทีนี่มึงรู้ไหมว่าโลกสมัยเนี้ยเขามีความหลากหลาย I mean, she's right in saying เยอะหัดเปิด diversity หูเปิด is ตา opening เปิด up, but it's okay for him to ใจ ask เออ and ตั้งคำถามมันได้ you ละ know, educate him. แม่ก็แค่ถามไม่ Exactly, just educate him on it. แล้วคู่มั่นมึงล่ะเขารักมึงด้วยหรือเปล่า No. He seems so โดนวิญญาณเจ้าหญิงดิสนีย์สิงแล้ววะ perky, but then we know there's gonna be angst for him. เดี๋ยวว่าปกตินะ เกลือแหละทำหน้าซึมอย่างกับมีเมฆฝน Mo, kind of a little bit โอ้โห heartbroken. คือไม่หมดแล้วมั้ง Even though clearly from the flashback he felt Leon didn't love him. We didn't know. มากูช่วย เกลือไปรอเฉยๆเดี๋ยวเดียวทำเอง Okay. ทำไมถึงทำอะไรให้กูขนาดนี้วะ ก็เดียวกลัวเกลือทับครัวระเบิดเหมือนตอนที่เราเจอกันครั้งแรกอะ He's not a good cook. ป่าเนี่ยนะ ถ้าเดียวไม่มา เกลือคงไม่มีอะไรกินไปทั้งวันหรอก กูใช้แอปสั่งอาหารเป็น Or learn to cook. ครับ I wonder what Leon would do if he God. did turn up here and saw Thank these you, pictures, these portraits lying around about who Kua really is and his actual personality. Well, Because it's that's my clear YouTube that they're level. implying what his personality is like. Guessing again a flashback? โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวอีก5 ทีก็ได้กินละ Yeah. อืม It is interesting. นาย เราชื่อเกื้อนะ Yeah, that's how they Yeah. met, เกื้อ right? กิรติ นายคือคุณหนูเกลือกิรติคนดังเลยนะ เราไม่ได้ดังซะหน่อย ดังที่ไหนกันเรา Medial? ก็บ้านนายอ่ะ See? ตระกูลเก่าแก่เนี่ย เรายังจำได้อยู่เลย ว่าเคยเห็นรายการทีวีอ่ะไปถ่ายคอลเลกชันสมบัติเก่าสมัยอยุธยา ที่คฤหาสน์กิรติอยู่เลย อันนั้นของคุณตาเราอ่ะ เราก็อยู่ที่นั่นแหละ Yeah. Well, not right now, you don't, but ชื่ออะไร คนเดียว เปล่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว no, that's ไม่ his ใช่ name.
เราชื่อคนเดียว ใส่พริกไหม ชื่อก็แปลก นามสกุลก็แปลก No, he, เราหมายความ yeah, he was ว่า asking if you. ใส่พริกไหม อ๋อ รู้หรอกนะ ใครจะนามสกุลใส่พริกไหมนะ Oh, he's so socially awkward. But it makes sense. It's his first time away. ใส่พริกด้วย And he doesn't know what to do. เกลือ ฮะ กินเลยไหม He was in his โอ้ own fourth bubble He that must he have made had food it, already. ก็แค่เอาที่ซื้อมาใส่จานไหมล่ะ มึงมาแต่งงานกูได้ปะกูไม่อยากแต่งกับเฮเลียนแล้วว่า ว่า That's a lie. ฟ้าผ่าตาย You know you want to marry แล้ว her. มึงจะให้กูอยู่คนเดียวยังไง ดึงสติกลับมาก่อนดีกว่า ตัดสินใจให้ชัดก่อน ว่าจะถอนมั่นไหม หรือว่าจะไม่ถอนมั่นกันแน่ ดูดิ แหวนมั่นยังใส่อยู่เลยเนี่ย It was, yeah. ถ้ากูได้ถอน It's just มั่น hurt เป็น right การ now. เมื่อไหร่ กูได้ถอดแน่ ยังไง กูก็จะถอนมั่น Sure you will. กูไม่ง้อให้เหรียญหรอก no more เกื้อกีรติคนข้างรัก กูไม่สนใจให้เหรียญแล้ว Okay, you let yourself แล้วกู believe ก็จะ that. ไม่ตั้งสเตตัส engage กับเฮเลียนแล้วด้วย ถ้ากูกลับไปคืนดีกับเฮเลียนนะ กูยอมให้คนทั้งโลกมาประนามกูได้เลย Okay. Yeah, just not away like a เฮีย friendship. มึงเฮเลียนโทรมาตั้งแต่เมื่อคืน3 มิสคอล เกลือ I รีบ thought โทร you กลับ didn't เลย care. เฮียต้องโกรธกูมากแน่ๆเลยอะกูควรทำไงดีวะมึง Not call him back? เอางี้ กูรู้แล้ว งั้นมึงกับกูมาปล่อยยิงฉุบกัน ถ้ามึงชนะกู กูจะโทร แต่ถ้ากูชนะมึง กูไม่โทร มา มา It's such a weird thing to do. ชุบ You answer, you don't call him. Best 2 out of 3, or he's gonna keep playing. I would leave you on read so that you're curious why I'm not answering you back. ไม่คิดจะโทรกลับจริงหรอนุกเกอร์ No. Makes you more interested now, doesn't it? ขอบใจมากนะที่เป็นห่วงกูอะแล้วเมื่อคืนก็ยังมาฟังกูเวิร์นอีก แล้วเมื่อคืนมึงกลับบ้านดึกอะมึงโดนเฮอี้ดุปะวะ You sure about that? He has a tone with you. ชอบทำเป็นดุไปงั้นแหละ แต่เอาจริงๆนะเฮียเขาไม่ว่าอะไรเลยอะ แล้วมึงโกรธเขาทำไมวะ ก็พอเป็นแบบนั้นอ่ะ มันก็ยิ่งน่ากลัวใช่ปะล่ะ เหมือนเราต้องเกรงใจเฮียตลอดเวลา โคตร Again, I spoke earlier that I really do want to know about their relationship. But if other people are saying you seem scared around him, but you're feeling obligated to be a certain way, I think you need to talk to Yi because, as you said, he may be fierce but actually doesn't scold you. So then there's a soft side to him, but the presentation to other people seems to be different. This, by the way, these two have a good friendship, I feel. But I don't know if they communicate about their relationships fully to one another. I wonder if Diao doesn't really speak about to him that much. I don't know, it's just his reaction when he was saying, I feel obligated, and he's like, but you seem afraid of him, but he's not, with the way he speaks. น่ากลัวเลย ก็สมชื่อพยัคฆ์เฉินเขาจริงๆแหละ นั่นแหละ แล้วพอถึงเมื่อคืนอ่ะ พอเดียวกลับถึงบ้านอ่ะ Oh, we're talking to us now. Why do you act like this in front of him, like he's gonna scream at you, and he just กลับไป walked นอนคอน away? โดเหมือนเดิมอ่ะ เอ้า แล้วเขาจะมาทำไมวะ พวกเคียนี่ก็ชอบทำตัวประหลาดเนาะ I'm so confused by you, Diao. Why were you so afraid? And also, when did the actor play Yi's lips? Are they shrunk half in size? เกลือ เดี๋ยวถามอะไรอย่างหนึ่งได้ปะ เก
เกื้อเคยแบบว่ามีอะไรกันกับเฮียปะ อะไร บ้ากูไม่เคย Virgin. Save it for หรือ marriage. มึงเคย ไม่เคย ส่วนกูอะ They are showing these two มากสุด as แค่ more, นู่น มุมข้างรักกูนู่น a bit. Oh, he is crazy in Love Corner. Like, a little bit naive, innocent, sweet, more cutesy. And then the other two are supposed to be more stern. That is a corner. กูอะไม่ใช่ว่าไม่อยากนะเว้ย แต่กูอะคิดว่าเฮียให้เกียรติกู จะรอจนกว่าจะแต่งงาน Or he doesn't really แล้ว know เกื้อ you. ไม่เคยคิดแบบว่า อยากจะจับมือ หรือว่าคิสเฮียบ้างเหรอ Maybe he คิสเหรอ doesn't feel comfortable. มันก็ Especially in his social circle that's around him. Would that be okay? ก็มี Should บ้าง be. อะ But อากาศดีจังเลยนะครับเฮีย there's a lot of flashbacks, by the way. A lot in this Yeah. episode. แถมติดไฟก็สวยมากด้วย เกื้อคิดถึงตอนสมัยอยู่อังกฤษเลยอะแล้วเฮียชอบ The UK, really? Actually, there are some places that look like that, so yeah, probably. But that wouldn't be London. That'd be outside of London. หรือว่านี่คือเมจิกโมเมนต์ของเรากับเฮีย มันคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราต้องเสียจูบแรกให้เขา เข้ามาจูบเกลือเลยครับเฮีย เกลือพร้อมแล้ว Kind of want him to drop him. เดินระวังหน่อยนะเกื้อ Yeah, we knew there wasn't going to be a kiss. It's also the way Kua holds himself, the hands in He's so front. close. That's a sign of protection. And that's usually when you're uncomfortable around something or shy. That's definitely a protection. And it kind of hunches him over, makes him look smaller. แต่ไม่เป็นไร So, like submissively. I wonder if he realizes how he presents himself แม่งผมไม่เหลืออะไรกูรอแห in ละ his movements to Liam. หรือว่า นี่จะเป็นต้นเหตุที่แท้จริง Why are you eating like that? Why do you want to surrender yourself? เกลือกิรติหายไปไหนมาทั้งคืนคะจะไปค้างบ้านนู้นทำไมไม่บอกกล่าวป้าก่อน ทราบไหมคะ Okay. ว่าป้าเป็นห่วงจนนอนไม่หลับ She's gonna be fun if she's in it a lot more. สายป้าจะไปแจ้งความคนหายเลยนะคะ เกลือขอโทษครับป้าจ๋า เมื่อวานเกลือเหนื่อยมากเลยครับ เผลอน็อกหลับไปไม่รู้ตัวเลย Look at Theo. คุณหญิงเกวลิน ฝากฝังคุณหนูเกลือไว้กับป้า แล้วถ้าคุณหนูเกลือเป็นอะไรขึ้นมา หัวป้าไม่หลุดออกจากบ่าเหรอคะเฮ้ย ป้าจ๋าคนดีของเกลือ วันนี้มีอะไรกิน She's บ้าง definitely ครับ gonna be fun if she's in it more. ป้าจ๋ารู้ไหมว่าตอนที่เกลืออยู่อังกฤษอ่ะ เกลือคิดถึงกับข้าวฝีมือป้าจ๋าทุกวันเลยนะครับ วันนี้ป้าจ๋า I like how they have to remind us they were in the UK. นะครับป้าจ๋า นะครับ คุณหนูคะ ป้ามันแก่แล้วค่ะ มือไม้ฝีมือมันก็ตกไปเยอะ Compliment her. ไม่แก่เลยครับป้า Compliment จ๋า her. เกลือไม่เคยทานอาหารไทยที่ไหน อร่อยเท่าฝีมือป้าจ๋าเลยนะครับ นะครับป้าจ๋า Here. นะครับ คุณหนูเกลือของป้า ได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะ She's just doing a little bit of negging there to get him to ต้องเป็นมื้อ compliment เย็นแล้ว her. นะคะ เพราะว่ากลางวันป้าเตรียมเครื่องเตรียมของไม่ทันแล้วค่ะ คุณหนูเดียว อยู่กินข้าวด้วยกันนะคะ ได้เลยครับ ป้าจะทำให้สุดฝีมือเลยค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะ ป้าไปซื้อของก่อนนะคะ ครับป้าจ๋า ครับ She was kicking. She was like, เดี๋ยวก็รอนะครับ now I will go make the food. They can't even high five. ลาก่อน ไฮแบรนด์ที่รัก จะเอาไปบริจาคหมดเนี่ย เกื้อไม่เสีย Why ดาย are จริ you ง donating all these clothes? เสียดายมันก็เสียดายอยู่หรอก แต่กูไม่อยากเป็นคุณหนูเกื้อกิรติแบบที่เฮียชอบแล้วอะ That this wasn't who he liked. ต่อจากเนี้ย กูจะเป็นแค่เกื้อ There you go. That's what he will like. ไอ้เกื้อ เด็กบ้า ตีกลอง ร้องเพลง ขี่มอไซค์ แบบที่กูชอบแค่นั้นแหละ Mm-hmm. There we go. เดี๋ยวเข้าใจในหลักการนะ แต่ดูดิ เสื้อผ้าพวกเนี้ยยังดีๆอยู่เลยอ่ะ
Giving ขอ them ง to แบรนด์ charity เน is ม a good แพง thing, ๆ though. ได้ด้วย ถ้ามึงชอบตัวไหนมึงก็เอาไปลองดูดิ Oh, you're not the same size, though. The way they walk. Hmm? คุณเหรียญครับ See? Notice now he's not answering you. All of a sudden, you're interested. นี่คือข้อมูลสรุปปัญหาของเมื่อวานครับ เฟยเมื่อคืนตอนเราไปส่งหนูเกอร์ที่บ้านน่ะเขาพูดอะไรบ้างหรือเปล่า ไอคนเฮีย That's what he said. คืออย่างนี้ครับคุณเหรียญ ผมเนี่ยขับรถมาด้วยความเร็วสูง Oh, he wasn't calling you มืด that. มากเลยครับ ผมต้องคิดว่ามีคนโผล่มาแน่ๆ แล้วก็มีจริงๆครับ มันคือหมา มันออกมาปุ๊บ ผมเดาเลยว่ามันคือสายพันธุ์อะไร แต่ไม่เชี่ยนใช่ไหมบางแก้วใช่เปล่า มันคือพุดเดิน เพราะมันเดินตัดมาที่หน้ารถ ผมก็เลยต้องเบรกกระทันหันครับ จังหวะนั้นผมก็เลยหันไปสังเกตคุณเกื้อ คุณหนูเกื้อก็เลยพูดออกมาว่า ไอ้คนเฮีย Yeah, he knows that's not ขอโทษครับ โอเค that explanation. วันนี้วันเสาร์กลับเร็วหน่อยก็ได้นะ แล้วเรื่องเมื่อกี้อย่าไปพูดให้ใครฟังล่ะ เสียชื่อ I คุณหนู hope he กิร did ติหมด secretly just gonna talk to other people about what happened. I'm so looking forward to when is it Poppy when they make him do something dramatic because he's good at comedy. I really see he knows he called him an Oscar, but I'm really looking forward to Poppy doing something dramatic. I think he would do really well. เดี๋ยวว่าเกลือไม่สามารถกำจัดความเป็นหนูเกลือไปได้หมดหรอก เพราะว่ามันเยอะเกินไปอ่ะ แต่กูต้องพยายามไงก็กูไม่อยากเป็นคุณหนูเกื้อกิรติแล้วอะ The thing is, stop changing yourself for other people. Just แต่ be กับป้า you. จ๋าพ่อ แม่ เกลือก็ยังต้องเป็นหนูเกลืออยู่เปล่า มันก็ใช่ Clearly he's got an แต่ identity ตอนอยู่ struggle. กับเฮียไง แล้วรูปนั้นอ่ะ ไม่เอาแล้วเหรอ No, see this. Keeping that picture, I think, is a very different thing than the other things he's talking about. That is a childhood memory. It's a sweet memory. It even could be one of the first times he maybe thought he fell in love with Leon, but it's also holds a lot of value. Stuff like that, like a treasured memory like that, especially when they were so young, should be kept, I feel. Because he was still himself, he was a kid, you know, he wasn't trying to be something else. I know we saw him try to be, I want haircuts like this and I want this, but he was a kid. You know, that idea of following someone is a kid thing, but it's still, you know, kids are very honest. I would say keep that memory. Keep that photo. เดี๋ยวแยกออกจากกันไม่ได้หรอก เลิกกันก็เรื่องหนึ่งแต่หนูเกลือ ก็เป็นอีกพาร์ทหนึ่งของตัวตนของเกลือเลยนะ มันโยนทิ้งหรือเอาไปบริจาคให้ Very ไม่ true, ได้หร you อก can't. Is someone contacting you? My fiance เขามันเกลือโทรมา Yeah, the fact that he calls him my fiance on there. ต้องรีบเปลี่ยนชื่อเฮียแล้ว แล้วจะรับไหมครับ ไม่อะเฮียก็แค่อยากได้ยินว่ากูยังปกติดีอยู่ ก็แค่นั้นแหละ แต่ตอนเนี้ยก็ไม่ได้เป็นอะไร I actually don't blame him in this moment. เฮียไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้แล้วก็ได้ Yeah, I don't blame him not answering. ดื้อนักนะหนูเกอร์ But he likes it. โต๊ะเดิมคืนนี้จองไว้ให้ด้วย ผมจะเลิกหลบๆซ่อนๆอยู่หลังฉากแล้ว ผมจะเป็นตัวเองสักที Good on you. แล้วไม่กลัวคู่มั่นจับได้แล้วเหรอ The eyebrows. ผมไม่มีแล้ว ผมถอนมั่นกับเขาไปแล้ว What เมื่อวาน Straight ก่อน into เห็ the น Aussie เขาจะประ accent. เดี๋ยวอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว
วัยรุ่น จะ Kiddo. ลองไปเปล่า ถ้าจะเปิดตัวตอนนี้ต้องคิดดีๆนะ ความลับความลึกลับอะไรๆที่พี่บื้อมา But keeping secrets can จะ be จบแล้วนะ not a good เกื้ thing. อคิดดีๆก่อนอย่าเพิ่งวู่วาม ผมไม่สนใจแล้วที่ผมเก็บเป็นความลับอะเพราะผมไม่อยากให้เฮียรู้ Yeah. แต่ตอนเนี้ย You, ผมแค่อยากร้องเพลง well, I'm guessing the table Oh, that wait, Liam gee. booked is at the club. ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดผมเปิดเผยตัวจริงออกมา จะมีใครจำได้ไหม คนเจงอยากหาคำตอบอยู่หรือเปล่าว่าคิรินเป็นใคร Ah, okay. เอางี้ คืนนี้มึงอยากทำอะไร มึงทำเลย แล้วพอโชว์เสร็จ ให้กูเลี้ยงเหล้ามึง2 คน โอเค Okay. Let's get reveal. Oh, he's about to check his phone. Uh-oh. Yeah, he had to hide himself just in case he was seen there. ฮัลโหลครับเฮียมาช่วยเกื้อทำธุระนิดหน่อย ธุระอะไร มาช่วยเกื้อเก็บเสื้อผ้านิดหน่อยครับเฮีย No, you're not. You can hear music in the ทั้ง background. วันเลยเหรอ พอดีมันเยอะครับเฮียแต่เดี๋ยวอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงจะกลับแล้วครับ กลับมาก็ดี เฮียรออยู่ที่บ้าน ฮะ Oh ไม่ my ไงอะครับ goodness. ปกติเฮียอี้ไม่กลับบ้านวันเสาร์นี่ครับ เฮียจะมาวันไหนก็ได้ ที่นี่คือบ้านของเฮีย ได้ครับ Like, เฮีย what is going on that he Then talks to you're him like taking this, and that the owl seems so afraid and wants to just eagerly please him? What is going on there? I need to know so much more about that relationship. You seem very affected by this song. I thought you had left at เกื้ this. อ Oh, he just told him to go วัน backstage. นี้พอแค่นี้เหรอนะ กลับกันเถอะถ้าไม่อยากนอนคนเดียวอะไปนอนบ้านเดียว He ก็ได้ seems นะ so นะ afraid. I'm so confused. รู้สึกยังไงที่ไม่ต้องปิดเป็นความลับแล้ว ดีดิพี่โคตรรู้สึกดีอ่ะ ผมได้ร้องเพลงที่ผมอยากร้อง แล้วคนดูก็สบตากับผมด้วย Yeah. Look at the โคตร audience. มีความหมายเลยว่ะ ดีใจด้วยนะเว้ยปะได้เวลาไปเซเลบรตกัน พี่เจคือว่าพวกเรากำลังจะกลับกันแล้วครับ ได้ไง ตกลงกันไว้แล้วนี่ แต่ว่า มึงกลับไปก่อนเลยก็ได้ กูอยาก celebrate this moment จริงๆว่ะ เดียวเป็นห่วงอ่ะ มึงไม่ต้องเป็นห่วง I'm หรอก more worried about you because of your What? reaction to things. ไม่ใช่คุณหนูเกลือคนเดิม ที่แม้แต่ต้มมาม่าก็ทำไม่เป็นแล้วนะเว้ย รู้ แต่เกื้อจะไม่โกรธเดียวใช่ไหม กูอะไม่โกรธมึงหรอกเฮียอี้เขาแค่ Is it me or DL just trying to please people a bit too much? Like, he feels like you're not going to be mad at me, things like that. The way he kind of shuffles and is quite jittery and nervous. I don't know if maybe something happened with him and you in the past, or just in general he feels like he has to please people. Because I don't know, his mannerisms and attitude is a little bit concerning. Obviously, this is only episode 2, and this is me just reading into situations that will be explained later on. I don't know if anyone else felt like what is going on with DL. I don't know. It's okay, to be with your partner. It's okay to be with your friends. I know the issue of him lying where he was going to come up, but then I don't know if he could really say where he was and why he was there. I don't know. There's so many questions. แคร์มึง มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเลย ที่ต้องมานั่งคอยดูแลมึงอ่ะ เขาก็ยังทำ It should never be a job.
อืม พี่เจ อย่าให้เกอร์ดื่มเยอะเกินไปนะครับ So that means he's gonna drink a เพื่อน lot. เราทีไรอ่ะ เป็นคนละคนเลย Oh, he's not a ไม่ good ต้องวอ drunk. รี่ พี่ดูแลให้เอง มึงรีบกลับไปเถอะ โอเคงั้นเทคแคร์นะ They really do put that actor in some big trailers. Those are some hefty platforms. คฤหาสน์ตระกูลกิรติ ย้ายมาอยู่ทองหล่อตั้งแต่เมื่อไหร่ Last คือ week, ว่า ไหนลองเล่าสตอรี่สนุกๆให้เฮียฟังหน่อยสิ เดียวมาจากบ้านเกื้อจริงๆครับ แต่ว่าเกื้ออยู่ในร้านครับเฮียส่วนเดียวกำลังจะกลับแล้วครับ แล้วทำไมเกื้อต้องมาขับเล็กๆแบบเนี้ยเพนนักก้อนของเหลียงอยู่ฝั่งตรงข้าม คือเกื้อไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปนากอนครับเฮีย ก็เลยมาที่นี่เหรอ คนเดียวก็รู้ปะ yes, Well, like yeah, what we happened can't about go home. lies and stuff. He seems upset. เดียวอย่าโกหกเฮียดิ Yeah, he cares. Yeah, he cares. He seems there's something else going on with E there. Because the look in his eyes was very different from someone just telling someone off. Let's see the way he breathes. เดียวไม่ได้ตั้งใจจะโกหกเฮียนะครับ Like he's about to cry. He doesn't know how to comfort him. Maybe emotions are a bit too foreign for him. กลับไปคุยที่บ้าน Yeah, that really concerned him because obviously Dion just broke down. Colorful drinks! พี่ครับเคยผม Yeah, weren't you supposed to be watching him not get too drunk, Jay? And he's now just buying him drinks. What are you up to? ไม่ต้องมีนามสกุลได้ปะ มันติดไปแล้ว ชื่อเกื้อมันไม่เข้า I'm watching you, Jay. จะใช้คิรินเหมือนเดิม ไม่เอาอ่ะชีลิน แปลว่าฉีหลิน ฉีหลินก็แปลว่ากิเลนกิเลนก็คือเฮียเหรียญ มึงแรปอยู่เหรอวะ Yeah, of course he does. มึงก็รู้ว่าภาษาไทยกูมันไม่แข็งแรง ชีลินเท่ากับเฮียเหรียญ โอเคปะ โอเค มึงชอบคิดอะไรซับซ้อนไป ใครเข้าจะเก็ตกับมึงวะ ก็ไม่อยาก Well, he is เป็นชีลินแล้ว absolutely อ่ะ drunk. เกลือหรือเกลือเป็นเกลือไม่ดีตรงไหน Nothing. ไม่ใช่ไม่ดี แต่กูกำลังช่วยมึงคิดไง ว่าช้อยส์ไหนดีที่สุด ไม่เอาไม่ต้องช่วย He did say he turns into a different person when he drinks. I'd be Why, careful but around yeah. this person. No, he's เ drunk. มามากเลยนะ โอ้เมามากเลยเหรอ Yes, ไม่ใช่หรอ because he's in jeans and a t-shirt. แต่งตัวอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาหลอกกันให้ยาก กลับได้แล้วเนี่ยจะไปส่งบ้าน ไม่ไปไม่ใช่เฮียเหรียญ ไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้ So is he friends with Jay and เกื้อ this is kind of a setup to get them alone? เกื้อ จะไปไหน What is- ไม่ไป I don't. Why are they making him do that? เกื้อเดินดีอย่าผลักเฮีย ห้ามเรียกหนูเกื้อเฮียเรียกได้คนเดียว แล้วจะให้เรียกว่าอะไร อะไรก็ได้อะแต่หนูเกื้อห้ามเรียก Is he gonna call him Annabelle? งั้นแอนนาเบล เอ้ยไม่เอาอ่ะเกลียด ยิ้มอะไร Because he knows you hate it. ห้าม ไม่ชอบเฮียยิ้มเหรอ เดี๋ยวชอบ ห้ามอ่อย He's like, leave me alone. ไม่อยากชอบเฮีย ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากชอบแล้ว He says, I don't want to like you. Doesn't mean he will อย่าคิด stop ว่าเหมือน liking เฮียแล้ว you. จะมาได้ใจนะ
แต่เฮียยังอ่อยหนูเกลือ Oh yeah, do you know? นี่เหรียญเนาะ I guess this is the side he's finding attractive, seeing Kua's real self. Sniffs him. เสียงก็เหมือนกลิ่นน้ำหอมก็เหมือน I like how they went for the because he Hey. sniffs him. ไม่ใช่หรอก คงแค่งานเหมือนแท้ นึกว่าแบบนี้มีแค่ในละคร Well, this is เลิ the ศเทอะไปกับเรา drama. อะมาเดี๋ยวเฮียไปส่งที่บ้าน จะไปไหนรับนะ There you go. Showing a little bit of affection. เดี๋ยวเพื่อขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ Oh, what are you going to ask? เฮียเคยอยากกอดเพื่อบ้างไหมอ่ะ Have you wanted to show him any sort of intimacy? I think that answer is very อยาก telling. จูบเพื่อบ้างไหมอ่ะ เกลือ But technically, earlier he wanted to kiss you. เพราะว่าไม่รักเลยไม่แสดงออกใช่ไหมอ่ะเฮียรักเพื่อมั่งไม่ได้หรอ This is actually pretty sad. รักแค่นิดเดียวก็ได้อ่ะ นิดเดียวก็ยังดีอ่ะ Oh, yeah. It's actually really sad when you care for Why? someone and you feel they don't have any of those feelings for เฮีย you, ไม่รัก but เพื่ you'll อ even บ้าง accept อ่ะ a crumb from them. เพื่ออยากให้เฮียรักเพื่ออ่ะเพื่อเป็นเด็กดีมาตลอดอ่ะเพื่อจะแต่งงานกับเฮีย It's like hearing the desperation. แล้ว But ทำไม you เฮีย not ไม่ wanting อยา to ก be แต่งกับ that. เพื่ออ่ะทำไมเฮียไม่รักเพื่ออ่ะเพื่อรักเฮียจะตายอ่ะ Or do you love the idea of him? ไม่ได้อยากถอนมันจริงๆซะหน่อยเฮียรักเพื่อมั่งไม่ได้หรอแค่แกล้งก็ได้อ่ะ See that pretend to รั love you? กแค่บอกสักคำว่ารักมันยากมากเลยรัก How you feel There you go, there's the kiss. That should imply something right there. That clearly, what he's seeing here is the real you, and that's attractive to him. This felt a more groundwork type episode. It gave us some flashbacks, so we could get a little bit of an understanding of little moments between them. So to show him in the UK and how he met Diao, but also his relationship with Leon, and Leon has always been quite closed off and guarded with him, and the pressure that we see put on Leon by the families and by Kua. So it's understandable why he's as distant as he is. Plus, it works into the whole businessman, CEO persona that you can create when you do these type of shows. He just wants Kua to be himself, and what's good about the show is they've already allowed this to happen. You know, we're seeing Kua say who he really is. Like we saw him sing, and elements like that. So it's good that they go in this direction with the show. It's nice that they are allowing us to see it already instead of it taking several episodes.
And notice how Leon, when Kua wasn't answering the phone, he was more invested, he was more interested because this isn't something that's happened before. And it shows that he does care, and there is a care and there's affection there. And all he wanted was for Kua to be himself. And I think what we're seeing is his attraction grow for him now that he's seen who he really is, or at least elements of him, and it's attractive to him because it's someone being their authentic self and not trying to be something else for someone, and that's good because you shouldn't be like that. And the car scene at the end was really sad. It's that whole I imagine loving someone, but feeling like they don't love you, or you love someone and they don't love you back, and you would even take just a smile in your direction from them, and it can be really painful to want that from someone who can't give it back to you or who doesn't want to, and when you feel like you're not good enough for them, and it's his hurt coming through, and he's a different person when he drinks, which is correct. So maybe be a bit careful on the drinking side. Also, you talked about your secret house. Leon's going to take you there. He's going to see your real personality through the things you own. So I think that's going to make him more attracted to you. Plus, I think hearing the lyrics of the song affected Leon, and just in those moments, because that kiss at the end, I'm guessing from the way they spoke, they've never kissed before. We know the dream kiss in the first episode, but as partners, it doesn't look like they've shown that sort of intimacy or even hugged. So it looks like Leon is becoming attracted to the person that Kua really is. And he probably has had attraction to him for a long time, but he just needed him to be authentic. With regards to Yi and Diao, that is the one that's, because it's so mysterious yet, because obviously they're building up to that story and they're showing elements. But I will say with Yi, seeing how his breath was hitched and he was about to cry when he saw Diao break down, it doesn't feel like it's coming from a place of abuse or anything like that. It actually looks like he's genuinely hurt and upset for him. I'm not sure what's going on there because he says he doesn't like being lied to, so I don't know if there was an instance where something happened in their relationship early on or a past relationship for him and it made him more guarded. But Diao being afraid and all the deep, heavy breathing, if that's done in front of other people, they're going to probably think Yi is kind of maybe abusive. We haven't seen that. But if someone does that in front of other people, you do start to question what their partner's like. And also Diao just broke down. Like there's something going on there between them where they need to sort out their communication, but also I don't know what past traumas they have that maybe they haven't moved past. It was just watching DL break down, and he wasn't really being scolded. Really, it was I don't know what went on there. And I don't know if it's because he's so in love with Yi and he feels like he doesn't love him that he's so afraid that he'll leave him, and that's what that breakdown was. Very loaded, that moment, but also makes you have a lot of questions running through your head that hopefully get answered as the show goes on. And I'm guessing maybe Jay and Leon set that up with Kua drinking, just, I don't know. Or Jay genuinely was just plying Kua with drinks. Because he looks like no one wants to get involved in their relationship, and he was telling Leon to take him and stuff like, I don't know. I don't know. I'm watching you, Jay. I'm watching you. Also, it made me laugh because I don't know if it's intentional in his action or they've asked him to do it, but he's got that kind of half smirk, and then the clinking of the glasses, like a club owner. It made me laugh as well. And also when he went to clap, when he had the glass with little hands. So Jay will be an interesting one because obviously he owns the club, and then there's Leon who's a business person. And if Jay is they're just using him for the club and for Kua, and that's where he sang, or is there going to be a little bit more? And that goes on there. I'm sure there will be other things that go on in the club, but we'll see in that part. But I'm watching Jay from that because you were playing someone with drink. Shouldn't be doing that. Now
we're setting up more stages, so we'll now get to see Kua and Leon's relationship build up and start now from hopefully a more trusting place for both of them. And it's definitely going to be interesting because they're doing this already. Usually in shows, in BLs, it takes a while for this to happen. Instead, they've gone straight into it to build up in other areas and show the romance and the relationship build. But it's interesting, definitely. And again, it's beautifully filmed. Again, it just screams money. Like, no matter what, it just feels like everyone there just has money. There's also a lot of like business feel to it, as I wonder how much that plays into it as well. And then there's Poppy with, he's very good with over the top comedy, like little moments where he's just but next to the car and he's filling up that space, that silence by doing something comedic, so your eye is drawn to him. We'll see what he does with his character. I'm not particularly sure, but it was definitely an interesting second episode, and it left it a little bit intriguing because obviously we know that they're going to end up in the secret house, the dragon lair. So we'll see what Leon thinks of all of Kua's stuff and his real personality, because that house shines through in who he really is. Thank you for watching.